Haaix norm naaic. I forgot record video when I wash. You need to wash two, three times before you cook. Yie la'kuqv mv jangx record dongh yie nzaaux aqv, mbuo nzaaux i buo biei torngx liuz, daaih maanc zouv orqc. Oil wuov orqc liuz, zouv daaih la'hnaangx daaih wuov, ninh mv zoqc guaix mbuo nyei buonv-sin orqc. Naaiv mbuo an jienv garlic orqc, this garlic, and you stir fry little brown. Caauv dangh ninh yangh yangh nor, liuz dangh wuov an jienv fan-ziu njiec orqc. This a chili pepper, stir fry little bit until little brown. Smells good. Then you pour the watercress down. Don't cook too long. If you cook too long, not crunchy. Meih wuov an jienv mbuo mv dungx caauv lauh orqc, mbuo qiuv qiuv dangh hnangv, dangh buatc maengx maengx hnangv, mbuo bouc cuotv duqv orqc. Mbuo an deix nzaaux, deix dien hnangv orqc. Put salt little bit, not too much. You flip a little bit, stir fry a little bit, and then now it's finished. Naaiv mbuo qiuv qiuv dangh hnangv orqc, buatc hnangv nor maengx maengx nor, yie yopv hnangv liuz, naaiv mbuo bouc cuotv duqv orqc. Now it's finished. Naaiv ziangx mi'aqv orqc naaiv. Kuv daic ndang daaih. Smells so good. And it help who have cholesterol too. Naaiv ninh gorngv nyanc naaiv ผักน้ำ naaiv wuov, meih maaih wuov nziaamv zorpc hmei wuov orqc, nor yaac tengx duqv nyei nor orqc. Naaiv yaac kuv gorx orqc. Tastes so good. And plus, it can be medicine too. Naaiv orqc. Thank you for watching. Gaeqv daaih wuov. Laengz zingh mangc oc. ผักน้ำ wuov orqc. Hnoi gaeqv daaih wuov. Zorqv daaih orqc. Caauv caauv daaih. Stir fry a little bit. It's really good. Kuv daic oc naaiv. So good. Crunchy. Ninh orqc, faauv nyei orqc, mbuo mv duqv caauv lauh, caauv lauh ninh, ninh mv faauv. Ninh njaeix mi'aqv, duqv caauv lauh. Kuv daic oc.